Sanjay ti negado dak yang ni rong marjo gas gudam itu non la MP election mate Lok Sabha election MP election na te bok bom lo la sinangli ko ma party pande ning ge chela nili ning aje the bangke la point la em la APLC je ka thar bansi pahai nang pu lan wer la ala nang ke la tuma party finally ning che the 100% ni the pi MP personally BJP sarkar finally ning che the del BJP sarkar paning che the jam de mate son hendo ho choklem chu dam sita me war sai ta kisum son dukok la pen muni dare de tangka mahat sita me avedel chujor chulang sita me sapo tura dukok lan wer ni lan pe apa sih nang men nang tani ki ba Garlom element ke Robinson Rompipo asi nidi non achiner hoi la doti kimi achiner hoi phanta surya kiropal jorlo asi na yate nang non la MP election na putak mane kuma party pande nangli ning che thela kuma rat chari stong party nangli ili ning che thedam po bangke non phong bangke la kidam tang ans tame BJP hans tame jogbom lo tame non puan tame ili karbiang lom po bangke chingthur po bangke theglong le dalo asi non phong bangke akke hai jai ka thar phansi nili hin pen ipak weda bhot tame adore sunai bhot tame anang di phansi jok po puse nili hin pen cepak lang dal kan ni la jorol hani jima nilimen ke komol rong pipo nili dak difu tarlang soso la pe non nangli to la MP election nangli lo kuma party pande nangli to ning che thela non MP election ang kele lo kedi masih ini ke nili bang ke local party si pahainang local party fansi PG pusining mathala ha athe mane local party tum sitame dak regional party tum sitame batai sita kibalong lela regional mane la JI sar la ha JI sar tum ta batai sita dak hai helang pot la si batai si ke chance pi nahi ma pusi nili hin pen ke mathala ha la nilimen ke lapano bidasing rong pi non nangli la MP election nanti bok bom lo sinangli kuma party pande nangli ning che thela la bang pulang te pangsi la luti kimi news afanda suni pini choropar lo nang tum solam ka thek po nili non la MP election abang ning ke che thek la puyan mo la ruling party aphan ke sab ning ke che thek bang ga de lo asi la akhai APHLC amai phu jai kathar phan se vote bang epik po nangli haminan nili hem ke disupai daksi dukan mane nangli tuman la dukan na pini non do bom sarkar bang nangli tuman na jata kerap abe ma kerap pu bang non pura che theklong le la ane nangli bang la non nangli bang ke la non jai sa nangli che thelo kalang jai sar pha athe 60 rule mate la article 244A 1G1 ve ta la tumun chala kalang ta